c'est les candidats qui commencent à mettre leurs pieds sur le chemin de la réussite et de l'excellence. Donc pour réussir un projet, il faut droit à donner, il faut rêver, il faut croire à son rêve et il faut commencer à exécuter. Les candidats ici, ils ont tous rêvé, ils ont cru à leurs rêves, ils ont commencé à exécuter, donc je leur dis bon vent à tous et bienvenue au monde des affaires. L'innovation m'intéresse, on a des projets qui futurs à Sfax et puis des idées, on recherche aussi des idées innovatrices dans le domaine de la technologie et plusieurs domaines dans ce sens. L'année prochaine, il faut que cet événement se fasse le plus souvent possible, parce que plus on en fera, plus voilà. Des fonds d'investissement, donc il y a du business angel qui est là, comme on dit, hein, donc voilà, présentez bien. Votre argent m'intéresse. Voilà. Et puis j'ai entendu un mot fort, c'est le pied à l'étrier. Voilà, c'est tout ça ce que ça apporte et c'est ce que vous avez vécu ce week-end. Je crois qu'on doit passer à la présentation. Donc, nous annonçons que le Startup Week-end Sfax. C'est pas assez fort. Montrez-leur comment vous avez joué tout ce week-end. Des divertissements, des loisirs, surtout liés à l'éducation et l'enseignement. Pour tout le monde, pratiquement, mais surtout pour les jeunes générations. Et donc, il y a une situation de rupture entre ces générations et ces générations et la nature. On sait que 3% des revenus annuels de l'État sont destinés pour les recherches scientifiques. C'est vraiment une somme très énorme. الحل باش حل برشا مشاكل في السياسه وفي التواصل الاجتماعي كما الفيسبوك وتويتر. مي الايكونومي بزنس از بزنس، علاش ما نوليش بزنس از هيومن، نخمموا في الهيومن سايد، الهيومن سايد معناها لكوتي ايمان في البزنس. التو ديزولاسيون تاع الخفاف ابخي ما بين 5 و 10%، tandis que notre isolation يوصل حتى 80% d'isolation. Je remercie la ville de Sfax et je remercie évidemment l'Institut supérieur de l'administration et des affaires de Sfax d'avoir accueilli cette année en 2011 le deuxième Startup Weekend de Tunisie qui a lieu donc ce week-end le 18, 19 et 20 novembre 2011. Nous venons donc de terminer la séance des présentations où 10 équipes en direct ont présenté devant un parterre de jury professionnels, des gens de l'API, de la banque aussi, des PME, il y avait Tunisiana, il y avait Mosaïque, il y avait toutes les institutions, il y avait vraiment tout le monde était là présent, il y avait des web TV, la télévision nationale, et nous avons donc vu 10 projets, 10 équipes se succéder les uns derrière les autres, vraiment dans des projets phares, écologiques, de comment se réunir en société à Sfax, des projets à base très écologiques. Donc Sfax est vraiment une ville dynamique et on le prouve ce week-end avec ce Startup Week-end. Donc moi j'invite les autres villes, les autres universités tunisiennes à contacter l'association SUST, gérée par Mohamed Emine, pour vraiment faire de cet événement un événement permanent, récurrent dans les institutions, afin de stimuler et de donner l'émulsion à tous ces jeunes pour l'entrepreneuriat. On l'a bien vu, les seniors sont présents, les chefs d'entreprise sont présents, ils regardent les projets, les jeunes, et j'ai déjà entendu des chefs d'entreprise dire « ce projet-là m'intéresse, je vais me rapprocher de l'équipe pour voir comment je peux les aider financièrement, évidemment, et même dans la prise de risque pour les héberger dans leurs locaux. » Donc même l'entreprise, si elle peut donner 10 ou 15 mètres carrés à un projet pour l'héberger à Sfax par exemple, eh ben, ça c'est déjà un premier pas pour lancer tous ces jeunes dans le monde de l'entrepreneuriat et ils en ont bien besoin.
القاسم. شاركت في ستارت ويكاند. عندي فكرة هي برودكسيون دو لو بور ا ديستيناسيون ديفيني. مجعول لو بور هذايا مجعول لابوراتوار داناليز دو ريشيرش اي بور لي زوبيتو اي لي كلينيك. الفكرة المشروع كلها الانفستيسمون يتمثل في 64 مليون، وان شاء الله ابارتي من ستارت اب ويكاند نلقاو شكون يفينونسي هذه ليدي، على خاطر ديجا مش توفر 5 مواطن شغل. محمد كمون، شاركت في تظاهرة ستارت اب ويكاند خاطر الفكرة عجبتني، اللي هي تحت ظن الافكار نتاع لي زيتيديون لي بارتيسيبون. بون هي اول مرة تصير في تونس، عجبتني الحكاية شاركت فيها. بون ما جيتش باليدي نتاعي، انضميت ليدي نتاع بورت ايدي، واحدة من الزملاء نتاعي، انضميت للفريق نتاعها، خدمنا على المشروع. بون قدمناه قدام لي جيري، قدام لي زانفستيسور، ان شاء الله يلقى القبول. وميرسي للستارت اب ويكاند، وميرسي تو لي زورغانيزاتور. المشروع نتاعي يتمثل في برودوي اديتيف كونسيرف تو لي برودوي معناتها المنتوجات المعلبه، معناتها في تونس مش موجود برشا. روعة ذويب، اتيديونت في ليزاس تروازيام اني. انا شاركت في ستارت اب ويكاند، عندي ايدي نتاع بروجي اللي هي اجونس دو فواياج. ليدي هذه حبيت نطورها خاطر هو فما سور لو مارشي فما بليزيور دي اجونس دو فواياج، مي حبيت نزيد عليها دي بوان اخرين. زدت فكره الترانسبور، اني نسهل على الكليون كي يعمل فواياج نسهل عليه الترانسبور، ولا حتى كان ما عندوش موين دو ترانسبور انا نخلق له موين دو ترانسبور. عملت فكره السيت ويب انه يكون اكسترن وانترن، تعمل ريزيرفاسيون بار سيت. عملت فكرة فواياج كولتوريل، عندنا المونك احنا في الفواياج كولتوريل. برشا عباد تقوم مش نقولكش نعرف قصر الجبل، نعرف حوايج قليلة، فهمت. عندنا برشا بلايص انا برشا عباد ما تعرفهاش، اني باش نزيد دي فواياج كولتوريل. عملت لوجيسيال، انا عملت ستاج في اجونس، لقيتهم عندهم بروبليم انهم يخدموا بطريقه تراديسيونيل برشا، بس كاين انفورماتيك دو جيستيون، لقيت فرصه اني باش نعمل لوجيسيال باش نفاسيلتي عليهم الخدمه نتاع الاجونس. سفيان سبورتور ديدي دي بروجي، مشارك في ليفينمون ستارت اب ويكاند صفاقس. ليدي كانت اللي شاركت بها بالطبيعه هي كانت باختصار يعني كانت فيرتواليزاسيون دو مارشي. حبينا من خلال l'idée هذه ان on crée une plateforme web dans laquelle on va يعني intégrer la totalité du marché, c'est-à-dire on va créer une copie virtuelle du marché là où l'utilisateur ou bien le client بالطبيعة ينجم par la suite يكسيدي et faire tous ses shopping en ligne et gratuit. Bien sûr, les boutiques نتاع صفاقس كلهم ينجموا ils peuvent avoir un compte, ils peuvent avoir hébergé على البلاتفورم هذه وينتفعوا بالطبيعة بالسيرفيس d'un taux de visibilité مرتفع. زويري نياز من صفاقس. جيت اليوم نقدم في البروجي نتاعي اللي هو برودكسيون ديليكتريسيتي على دان توربينا غاز. باش نخرجوا ديشي نتاع اونتر بارونتيز الزبله، باش نخرجوا منها الغاز، ومن الغاز باش نخرجوا الالكتريسيتي. جيت نقدم في البروجي نتاعي قدام لي جيري ولي انفستيسور. بون اي بروجي سا كوت بريسك 7 مليار. اي كونتاكت ولا اي انفستيسور يعني عجبته ليدي ولا حاجه، يعني لي انفورماسيون عندكم انتوما في سفاكس تي في و ستارت اب ويكاند. ان شاء الله نتمنى البروجي نتاعي تختار بارمي لي ميور، و بوكوا با التور نتاع الجاي نتاع تو الموند نتاع ستارت اب ويكاند نطلعوا لامريكا ونقدموا البروجي ان شاء الله. Le projet que j'ai présenté s'appelle la ferme pédagogique. C'est un lieu de rencontre entre des pédagogues spécialisés en zootechnologie, en arboriculture et dans le domaine de l'éducation. Rana Mzouri, étudiante à l'ISEX en 3e année. Mon collègue Mohamed David est aussi en 3e année à l'ISEX. Notre projet consiste à produire des produits cosmétiques à base de salif, d'escargot. Donc cette idée est très innovante puisqu'elle n'est pas répandue dans le marché tunisien.
même pour produire des produits cosmétiques bio, 100% bio, qui ne contiennent pas des ingrédients chimiques.